Efirde Haberler programması, studiyada Yevgeniya Begunova. Selâm aleykum. Ukrain tarafdarı olğan faal Oleg Prihodkonı mahkemege çağıracaqlar. Boyanen bozulğan abide içün yarım yıl apis cezası ve Qırımdan kelgen model Anna Doroninanıñ ikâyesini seyir etiñiz. Vladimir Baluh ceza izolâtorına avuştırıldı, anda o, eñ azından iyünniñ ekisine qadar tutulacaq. Bu aqta bizge adliyeci Olga Dinze haber etti. Sebep, koloniyadaki qaidelerniñ bozuluvı. Olga Dinzeniñ sözlerine köre, yaqınlarda Vladimir Baluhnıñ vaziyeti fenalaştı. Bu aqta o, koloniya hadimlerine aytıp, onı tibbiy bölükke barğanını istedi. Sotrudniki emu predlojili prileç na krovat. Hadimler oña yataqqa yatmaqnı teklif etken, o hadimlerniñ teklif nebinen yatqan. Hadim onıñ uyğun olmağan vaqıtqa yatqanını qayd etken, bundan soñ oña ekinci künü SİZOğa keçirgenler. Onı bir daa SİZOğa qapatmaq, anda kirdi dep işaret qoymaq, onıñ müşkül cinayetçi etip köstermek içün apishane hadimleri tarafından nevbetteki provokatsiya yapıldı. Keçken sene yanvar ayında işğalciler Vladimir Baluhnı üç buçuq yılğa qasaba tarzı koloniya cezasına mahküm etken edi. FSB onıñ evinde silâ tapqan emiş, soñradan o Aqmescit SİZOsınıñ başlığını köteklegeninde qabaatlanıp, umumiy apishanede beş yıl qalmağa mahküm etildi. Vladimir Baluh fevralniñ on sekizinde işğal etilgen Qırımdan avuştırıldı. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Anayasa komissiyasını boşattı. Öyle qarar prezidentniñ saytında derc etildi. Onıñ yerine yañı komissiya çalışacaq. Anayasa komissiyası Ukraina Anayasasına deñiştirüvlerni azırlay edi. Öyle de bu komissiya işğal etilgen Qırım boyunca suallerni, yani Qırımtatar Cumhuriyeti berilüvinen oğraşa edi. İş gruppası 2018 senesi öz işini bitirgen edi, olar Anayasasanıñ onunci bölügine deñişmeler yaptı. Tamır haqları boyunca qırımtatarlarnıñ statusı aqqında bu vesiqalarnen ne olacağını biz iş gruppanıñ sabıq hadimi Arsen Jumadildan soradıq. Biz añlaymız ki, Anayasa komissiyası ya da yañı prezidentnen yapılacaq bir idare olsa bile, bu episi bir teşkilâtlar, olarıñ manası qala ve biznen yapılğan işlerni balaban ve küçlü taqım yaptı, pek küçlü uquqçılar ve anayasadan ekspertler. Ümüt etemiz ki, Zelenskıy bu işnen çalışacaq ve olarnı Yuqarı Şurağa çıqarmaq içün areket etecek. Hatırlatam, Anayasa komissiyanıñ yapıluvı boyunca vesiqalarnı Petro Poroşenko 2015 senesi mart ayında imzaladı, 2017 senesi ise iş gruppa yaratıldı. O, Qırım Muhtar Cumhuriyeti aqqında levhalarnı azırladı. Osman Muratov çaqımcılıq yapmağanında qabaatlı dep tanıldı. Oña 10.000 rublelik ceza tayinlendi ve çıqış yasaqlanuvı aqqında vesiqanı imzalamağa mecbur ettiler, bu aqta bizge Lilâ Gemeci ayttı. Şçitayu, çto vınesenıy prigovor. Menimce, çıqarılğan qarar qanunğa bütünley ters kele, çünki esassız ve al-azırda bu qararğa qarşı şikâyet bermek içün on künümiz bar. Dersiñ ki, işbu işke masraf etilgen zaman, sıñır ve berilecek 10.000 kümüş bu zametlerni qarşılamay. Ancaq şikâyet berilmegen taqdirde bu madde daa nice insanlarnıñ sebepsiz yerde mesüliyetke çekilmesi içün manaçıq olur. Aprel ayında işğalci Aqmescit mahkemesi Qırımda çaqımcılıq yapılmağanınen bağlı ilk cinaiy işni baqmağa başladı. FSBniñ fikrine köre, qabaatlağan Osman Muradov onıñ aqrabası Suriyege cenkte iştirak etmege barğanını aytmağan. Saq rayonındaki ukrain tarafdarı olğan faal Oleg Prihodko memuriy uquq bozuluvı içün mahkemege çağırılacaq. Bu aqta Qırım Aqiqat haber etmekte. Bugün o Saqtaki işğalci prokuraturağa barğan. Bu, Prihodko yollağan bildirüv, o, natsist timsalleri ve ekstremist teşkilâtınıñ timsalleri numayış etilüvinen bağlı maddeni bozğanında qabaatlana. Angi timsaller aqqında söz yürsetilgeni belli degil, bu madde boyunca 15 küngece memuriy tevqif ve 2000 rublelik ceza tayinlene bile. Fevral ayında işğalciler Oleg Prihodkonıñ evini tinttiler, onıñ eki notbuk, cep telefonları, alman avtomatlarınıñ mulâjları ve bundan da ğayrı ukrain ve qırımtatar timsalini alğanlar, soñra bazı eşyaları keri qaytarılğan. Abideni boyanen bozğanı içün yarım yıl apis cezası. İşğalci Aqmescit mahkemesi Maksim Sokurenkoğa böyle qarar çıqardı. Bu aqta bizge uquq imayeci Olga Skripnik bildirdi. Aprelniñ on yedisinde qarar qarar çıqarıldı, amma bu aqta tek şimdi belli oldı. Bu fotoresim Maksim mahkemede bulunğanını köstere, onıñ vandalizmde qabaatını tanıdı ve altı aylıq apis cezası berildi. Yanvarniñ 28-inde işğalci politsiya Maksim Sokurenko tevqif etti. O, Qırım işğalinde iştirak etken Rusiye arbiylerine bağışlanğan abideni qırmızı boyanen bozdı. Yanvarniñ 29-ında işğalci Aqmescit Merkeziy mahkemesi Sokurenkoğa apis nezaretine alınuvını tayinlendi. Самому выроку так званые судьи. Mahkeme qararında mahkemeci denilgen şahıslar onı Qırımnıñ ilhaqınen razı olmağanı içün taqip etkenleri aqqında yazılğan. Men bilesem, o SİZOda qalmağa devam eter ya da onı Keriçteki qasaba şeklindeki apiske keçirirler. Mında siyasiy maqsat olğanı açıq-aydın körünip tura, çünki böyle bir şiddetli cezalav şekli er angi bir bina zarar körgeni içün berilmey, aksine hususan o öz noqta-i nazarını bildirgeni içün berile. Biz Maksim Sokurenko yarımadada ilhaqı ve öz noqta-i nazarı sebebinden zarar körgen siyasiy mabüs dep sayamız. Keçken senege baqqanda, Herson vilâyetinde işğal etilgen Qırım kiriş-çıqış noqtalarında sıñırdan keçkenlerniñ sayısı deñişmedi. Bu aqta Herson vilâyeti sıñır matbuat hızmetiniñ başlığı İvan Şevtsov ayttı. Onıñ malümatına köre, yazda Hersondaki memuriy sıñır noqtalarından er kün tahminen 8000 adam keçe, qışta ise 5000 insan keçe. Evelden Rusiye TASS agentligi Rusiye sıñır hızmetiniñ malümatı bildirdi, oña köre, işğal etilgen Qırımnıñ şimaliy tarafında sıñırdan daa da ziyade insan sıñırdan keçmege başladı, yaz başlanğanınen 11 biñ adam keçken eken, mart ayında ise 5000 adam. У нас збільшення у літній час Er yıl yaz aylarında insan sayısı arta, er yıl yani. 2014 senesinden başlap, 2015, 2016, 2017, 2018, mına artıq 2019 senesi de qışta eksile, yazda ep arta. Lâkin bu raqam er yıl ep aynı. Memuriy sıñırnı kesip keçken vatandaşlarnıñ sayısı ep aynı. Qırım kazak ordusınıñ vekiline ev apis müddeti berildi ve elektron bilezlik taqmağa mecbur etilir. Bu aqta bizge Qırım Milliy politsiyası başlığınıñ muavini Sergey Panteleyev ayttı. Bu resimler Milliy politsiyanıñ saifesinde derc etildi. Qanunsız teşkilâtnıñ iştirakçisi 55 yaşında, o Herson vilâyetiniñ sakini. 2014 senesi fevraldan mart ayına qadar o Aqşeyh rayonında Qırım işğalinde qol tutuv aktsiyalarını teşkil etken. İşğalci akimiyet oña mukâfatlar berdi. Onıñ işi boyunca mahkemeden evelki taqiqat keçirile. Було встановлено місце знаходження Herson vilâyeti sakininiñ bulunğan yeri keçken afta belli oldı. Onıñ Ukraina Cinayet kodeksiniñ ekinci qısmı 110 maddege köre Ukrainağa topraq bütünligi ve toqunmamazlığına qast etüv cinayet işlegenini şeklenecek qadar delil toplağan edi. Bu maddege köre 5 yıl apis müddeti tayinley bile. Model Anna Doronina Qırımdan kelgen. O LGBT cemaatınıñ vekili. Kiyevde raatlıq künlerinde musaviylik marşı keçirilecek, amma o anda barmaz. Sebebini levhamızda seyir etiñiz. Когда проходила границу, ехала в Крым. Sıñırnı keçken vaqıtta Kiyevde Qırımda yaşağan anama ketkende cemidanımnıñ sapı sındı. Sıñırda turğan yigitler aman çapıp keldi de yardım etmege başladılar. Elbette, qızlar menden nefret ete, çünki yaz sezonında anda kilometrlik nevbetler ola. Men olarnen beraber keçkende olar küle, flirt eteler ve keçiş noqtasına kelgende olarğa keçmek içün vesiqalarnı kösterip olğanında bir daqqalıq susqunlıq bastı raatlıqnı. Olar de vesiqağa, de maña baqa ve bu siziñ vesiqa degil, deyler. Siz ağañıznen beraber ketesiz, e? Onıñ vesiqalarını çıqarğansız, deyler. Yoq, bu menim vesiqalarım. Yoq, siziñ degil, deyler. Yani olar menimki olmağanını isbatlamağa areket ete ediler. Soñra bir konsilium topladılar, episi maña baqqanda, kerçek aytsam da, qolaysızlandım. Anna Qırımda, yani Or Qapuda doğğan. O keçiş yapqan vaqıtqace mektepte kelecekniñ modeli üstünden er kes küle edi. Жизнь у меня была непростая. Balalıqtan berli ayatım pek qıyın keçti, çünki başqa qızlardan farq ete edim. Bunı gizlemeyim, men bir transseksual qız. İşte bu sebepten ufaq bir şeerde, em de Qırımda mentalitet meselesinden dolayı pek qıyın kele edi. Anda psihologlar yoq demek mümkün. Kerçek aytacaq olsam, mektepten nefret etem, çünki meni eh qız, bala dep pek aşalay ediler. Seniñ dudaqlarıñ maymun dudağına oşay dep ayta ediler ve aslında bu menim öz dudaqlarım, lâkin Or Qapu kibi ufaq bir şeerde bu beklenilmegen şey edi, kiyiklik dersiñ yani. Cinsiyetimni daa da evel deñiştirmegenime peşmanım. O zaman daa qolay, daa da yengil olur edi. Meni bu meseleni 2015 senede, yani 25 yaşında pişkinleşken soñ yaptım. Bunı sağlığıma zarar bermeyip, nasıl etip doğru yapsam olur dep tüşüne edim. Men aile planlav bölügi, seksopatolog ve endokrinologqa barıp, anda testten keçtim. Ve ilk etaplarnı körip soñ, derece gender disforiyası olğanını tesbit ettiler. Özümni añlamaq pek müim edi. Men özüm içün yaşayım. Ve sovet devrinde olğanı kibi, qomşular ne tüşünir eken degen şeyni çoqtan berli çetke atmaq kerek. Ayattan keyf almaq, özüñnen garmoniyada olmaq kereksiñ. Lâkin küzgüde başqa insan körgeniñde, özüñni farqlı is etesiñ, öz vucudıñnıñ apsinde bulunğan kibi olasıñ, bu mesele pek qıyın kele. Meni ancaq tek bundan keçken qızlar añlar. Anna model olaraq Ukrainadan ğayrı Frenkistan, İtaliya ve Qıtayda çalışqan. Şimdi kâğıtnen oğraşa, bloglar yaza, ayrıca ingliz tilini ögrenmek istey. Ya бы хотела, наверно, даже попасть в ООН. Men atta Birleşken Milletler Teşkilâtına da keçmek ister edim. Meni davet etken ediler, lâkin inglizceni bilmek kerek. İşte, o zaman er angi bir tedbirlerde laf etip olur ve transgender qızlarnıñ menfaatlarını qorçalap olursıñ, işte. Men iç bir vaqıt Kiyevde böyle marşlarğa barmağan edim, kerçek aytam. Men qorqam, çünki çetten pek çoq menfiy şeyler aytıla ve anda bulunğan insanlar özüni imaye etip olamay, olar farqlı derecede olıp körüneler. İvanna Şeptitskaya, Andrey Hrustalöv, Haberler UA Qırım. Programmamız soñuna yete. Siz içün studiyada Yevgeniya Pekunova çalıştı. Tatil künlerini yahşı keçirmege tileyim. Körüşkence.